Ligama lelitsi Bethlehem Judah lisho House of Bread, likhaya lesinkhwa. Kwake kwaphela kudla, sake saphela sinkhwa kwaba nesomiso. Elimeleki, indvodza yaNawomi, wabona kutsi akatfutse wayawuhlala kaMowabi. Noma simo singazange saba sihle, washona nemadvodzana. Kepha ngitsandza umlayeto lotsi kwabe sekufika tindzaba letimnandzi tekutsi Nkulunkulu sewulihambele, sewulikhumbulile live lakaBethlehem Juda, sinkhwa sesikhona. Mntfwanasekhaya, bewungatfumbeka kwesikhashana ngenca yesomiso. Sinkhwa sekuphila sikhona. Ubohamba ubuye, ungikhunjuliwe. Na sinkhwa selusuku sakavuka udle. Ngicela kubuyela kunangu umlayeto. Ngicela uwuve lomlayeto, ufake lakho ligama. La kutsiwa Jerusalema khona. Isaya 60 verse 1. Vuka Richard. Esikhundleni sekuthi vuka Jerusalem, vuka Richard nawe tifake wena ukhanye njengelilanga ngobe kukhanya kwakho kufikile. Inkhatimulo yaSimakadze iphumela etikwakho. Kuba khona tikhatsi ekuphileni la khona uke usukume kubone bantfu, kuve bantfu, banake kukhanya kwakho lesekufikile. Kulokunye bakudumise kumbe kulokunye ke bancife. Kepha ngeke kuze kuphikeke kutsi kukhanya kwakho kufikile. Mangabe kulokunye uyeva ke nebantfu bayakubabata nganayi imisebenti losewugcama ngayo bakusho ukuthi eyi maye lapha ubambe kwabambeka maye lapha ukhulume kwakhulumeka bese noko sewuhambe ubuyela ka-ordinary uphindze ubuyele uhlale phasi kantsi bese kusikhatsi for you to shine bese kusikhatsi kutsi ukhanye bantfu babonisise lemisebenti yakho. Nkulunkulu ngatsi ukhuluma kubantfu labanjalo la ku-Isaya. Bantfu labete nelitsemba lekutsi kukhona yini labangakwenta kubonakale noma kwenteke. Nkulunkulu ngatsi uyanyakatisa umuntfu lolele losetayele kumbe utayele kwenta tintfo in a normal way. Kwenta tintfo ngendlela nje letayelekile, kuya enkonzweni, kuhlabela, kunikela. Kepha ngatsi Nkulunkulu utsi arise and shine. Ake sekugcame lento yakho. Ake wedlule kulokuba ordinary, kulokwetayeleka kwetintfo. Ake uhlabele mangabe uyahlabela kube khona labatawuva ukuthi hayi khona. Ngazuthi sewuhlabela ngalenye indlela. Ekuthandazeni kwakho nawe utive uthi hayi man, uyati angisathandazi njengasemihleni onke, something is shining. Nkulunkulu ngeke ayekele kukunyakatisa athi vuka ukhanye until uvuke vele ngoba akacondzi kudisturba buthongo bakho noma akacondzi kudisturba kwetayela kwakho kepha ufuna kutsi ushayine. Wake washayina Samson noko emva kwesikhatsi wagcina seketela alala banjwa buthongo. Kunetintfo lebese tigcamile ngaye, tigi takhe bese tivakala. Kepha emva kwesikhatsi wagcina etele walala akabongwe Nkulunkulu. Lathi mathandaza kuye wamvusa wafa akhanya ashayina. Nawe arise mzalwane and shine. Your light has come. Kukhanya kwakho kufikile. Inkhatimulo yaNkulunkulu isetikwakho. Amen.